السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. من الله حمد كرم ekalaange khalqutakunge kantang emme molad dene wadigem wa rahman wanta rahim wanta raskalaange ekalaange iman kamge baik kamga riveti adab takai akhlaq levvi raskalaange ma sifatakun zinat teribuma Allah subhanahu wa ta'ala amur kurevvi huturu sifataka durhelivumang engevi. Allah subhanahu wa ta'ala menuvi haqqwegen alukam veve ehen ilahakun wa kamang aluhekiwang. Muhammad gefani ekalaange alakamasha rasula kamang aluhekiwang. Man Allahu ekalege fanu fonuwa fa wani riveti akhlaq furihama kurevu mattaka ekalege fanu miistakunge lotang ekamang huluwa devwa e maguga kuriyaddiuma baaru eluvvi. adi riveti akhlaqa idikolu sifataka duruheli mumang engevi. man Allahu Muhammad ge fanasha
ekaleege faanuge aalun nasha ashabun nasha qiyamata jehenden ebekalunna tabawiha bayaka salawatai salamai baraka lawande amin lobweti muslim akhun tiyabamihum man allah taqwa berive adi ekalaange kiyamam ve man allah wahi kurava fawa basfulegge maana gave e iman vejje mistakunne ekalaange taqwa berivun haqq vegamwa gotuga tiyabamihum allah taqwa berivashe adi muslimun kamgawa haluga menuwi tiyabamihum marunwa hushkame lobweti muslim akhun tiyabamihunge maccawa haqqutaka wajibta denegane e haqqutakai wajibtan ada kurman angabafawa gotan ekan ada kure ekan kamga farwa kuda nukure tiyabamihun qiyamet duwahun ekan kamamed mas'ul wan jehe kan dannati man allah wahi kurabba fabe ya ayyuhalladhina amanu ati'u allah wa rasulahu ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون معنى إمام وجميس تكون الله شاء إكلاج رسولا يتباميهم كيما باشد هذه تباميهم إكلاج فان ودالوا إتشن أدوهان تبفا إكلاج فان فرقس نديش هذه ناها تبمه timammen ahafi muye buni mihum fadain tiyaba mihun nuwashe lobweti muslim akhun akhlaqi ribati sifatawge terega magmatige adabtan himene magumachan nukume hinga bingabe ule iru mistakum wani ebbayku anebbayka guli la mehifa ehen kamun hinga magutakavves haqqutake kanda eligemve e haqqutar kar rakka teri veveni e haqqutar rakka teri kuraveni e magutakuga hinga bingawe ule mihunge amalta bahatta gotakun adi magumatige adabtakai haqqutaka rakka terivumge sawbun mistakunge meduga ekkuverikama e bawantakan alawegende magumatige haqqutawge wahaka bayan kuravva rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kuravva fawe iyyakum wal julus ala at-turuqat faqalu ma lana bud إنما هي مجالسنا نتحدث فيها قال فإذا أبيتم إلا المجالس فأعطوا الطريق حقها قالوا وما حق الطريق قال غض البصر وكف الأذى ورد السلام وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر معنى تباميهم مغمتيغا إشيند تيبما دره لواشد sahabin denneviye e Allahuge rasulaye enun goten algon menna kan nove algon men magumatiga mitibeni ekaku anikaka baddaluwe wahaka dakkashe hadis kurevviye ehem viya magan ege haqqu deshe sahabin denneviye magumatige haqqu takaki kobatoy ehindu hadis ful kurevviye ei belunta tirikuruma mista kundan undagu nukuruma salama jawabu dinuma heyokantakan amur kurma munkaratan nahi kurme magumatiga tibeiru evves mihaka turale wane kame kurmaki huddavegen wa kamennu zamani wasiletta beenun koggem mis mihunge geetere bala etantanuga huri kon eccetto ai uleni kon bayetto belmaki akhlaqi gotun warad darshu darajage amali belunta tirikurma kirit qur'anuga amur kuravva fawa basfulge maanaga mifada kantatta ves himene man allah wahi kuravva fawe qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim maanai mu'min firihenunna evrenge belunta tirkurma kalege faanu amur kuravvashe wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihin maanai mu'min anhenunna ekambalunge belunta tirikurma kalege faanu amur kuravvashe lobweti muslim akhun qiyamet duwahu ala eenage lolum bala ulunu tantana takecca medu eenaya suwalu kurevene ekan angaba allah subhanahu wa ta'ala wahi kuravva fawe inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula
manai hama kashawarun iwumai fenumai hitai miin komme kamaki eya medu suwalu kuravwane kamekkam gaviye lobueti muslim akhun magumatige haqqu tawge terega mihaka gellume libidane emmeha kantattakun durhelibun himene ei buna bahakum viyas kura amalakum viyas kura isharatakum nuwata bala belmakun kamga viyasme magumatige haqqu tan ada kurumuge terega magu hinga mihunge faratun ehem mihunak kura undagula gona huttuma mara marige amaltan huttubum vesimene magumatiga duwwa taketim ves mihunnan undaguwa gotan amal kurmaki huddakamennu ege terega vissara duwas duwahu mihunge gaya femburagen daguta injinuli ulandu fahar duwwuma magumeda karai taxi hutta mihun erwuma magu huraskuram beenumwa mihaya tannudi taketi duwwuma sigunal nudi qawaida khilafa wafaratun kuri aragen diwma bara barugonu eluma silenceruge adu gadawa gotan hadagen duvvun himene ege sawbun goti gederuga tibe mihunnan undaguwuma nidafa tibe tuttu kudin sihigen helevi hamanidi nulibuma bali mihunnan undaguwum weshimene lobueti muslim akhun magumatige haqqu tawge terega maguta safu tahiru ko bevun himene goti gederuga ufede kuni magumachan ukala mihun ule beenun koffa onna tishuwa huswefa hunna fuliya dalufada taketi magumachasha gondudoshan ukaluma etantan gonduwe timavetta gellun huri amalta kuratan fenna kami hitama kuran jehe kame khassa gotegga nurakka teri bawetta kamgawa billuriya beteriya mohora kuniwa fada taketi magumachan uka nuluma iltimas kuran magutawge haqqu ada kurmattaka magumatin kunibuni naga safu kurmaki iman kamge tereim wa kame rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kuravva fave al imanu bid'un wa sab'una shu'ba aw bid'un wa sittuna shu'ba fa afdaluha qawlu la ilaha illa allah wa adnaha imatatul adha 'anit tariq wal haya'u shu'batun min al iman manai iman kan haddiha etabbayaka nuwata fasdolas etabbayaka behifave iman kamge emme man adi mati darajayki man Allahu menwi haq wegen alukame veve ehen ilahaku nuwakama hituge adin qabul ko iqrar wume adi magumatin kunibuni naga safu kurumaki iman kamge emme kuda minware adi laduweti kamaki ves iman kamge tereim wa kameke mibasfulun engi kashawaru wani islam deenaki furihama shamilu deenekkan fardunnai mujtamauge haqquga riveti usul take kanda alafawa deenekkan miwahakatakun ibra libigane man allah birwetiwe deenuga kanda aluwafawa riveti adabutauga hifahattawa magumati safu tahiru ko belehettumaki zinate ei balitakum mujtama rakka tirikoddene kame kirit rasula sallallahu alaihi wasallam hadis kurabba fave اتقوا اللعانين قالوا وما اللعانان يا رسول الله قال الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم معني لعن اللبي دكمن تيباميهم ركات رواش اهند صحابين دنبي اي الله رسولاي لعن اللبي دكمكي كوباتوي حديث كربي اي ميستكون هنگا مغتكشا hiya gandu ganda qada haja kurume al imam abu hamid al ghazali rahimahullah ekalege faanuge fotuga gennawa fave gege imarata gulige magumachwa gotan ashigandu heduma magumachcha femfaba gota gege furalu behettuma gasgaha gehi kenduma lakudiyai kaabo taketi magumatiga behettuma adi magumatiga echcheti katilum fada kankamaki magumatige adabtaka khilaf kameke adi vidal wefave mikankamaki hinga bingave ole mihunnan undaguwane kankame mi evves halegga kurun edevigem wane kamen nune miyadu algon menge magutaka femfaba gota fugosfa uti kita diadovito eya konu taka donna meshinum berwa fem
ಮಗುಮಚ್ಚ ದೂಕೊಲ್ಲಾಫಾವಣಿ ಕಿತ ಗೇಂತೋ ಮಿಕಂತತ್ತವಗೆ ಇತುರ ಗೋಳಿ ಗೋಳಿಯ ಕುಣಿ ಎಳುಮ ಮೇವಾ ಕೆವುಮಫ್ಫಹು ಏಗೆ ಓಷಾ ತೋಷಿ ಮಗುಮಚ್ಚಂ ಅಳನಿ ಕಿತ ಮೀಹುಂತೋ ಮಗುಮಚ್ಚ ಕುಳುಜೆಹುಮ ಹಿಂಗಾಫಾದ ಮೀಹುಂಗೆ ಮೂನಾ ದಿಮಾಕೋ ಕಿಂಬಿ ಹೇಳುಮ ಹಿಂಗಾಫಾದ ಮೀಹುಂಗೆ ಮೂನು ಮಚ್ಚ ಸಿಂಗಿರೇಟುಗೆ ದುಂತ ಬುರುವಾಲುಂ ಫದ ನಾ ತಹಜೀಬ್ ಅಮಲ್ತ ಕುರಣಿ ಕಿತ ಮೀಹುಂತೋ ಫುಲೆಟ್ಟವಗೆ ಗೋ ತೆರೆಯಶ ವ್ಯಾಗೊಳಿತಕ ಕುಂಜ ಹಡಿ ಮುಡುದಾರ ತಕೆತಿ ಅಳನಿ ಕಿತ ಮೀಹುಂತೋ ಕುಣಿ ವಶಿಗಂಡಂ ಅಳಂಜೆಹೆ ಎತಬ್ಬಾವತೆ ಮಗುಮತೀಗ ಬಹಟ್ಟಾಫಾ ದಣಿ ಕಿತ ಮೀಹುಂತೋ ಮಿಫದ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮಕಿ ಎರಶೆಗ್ಗಾ ದಿರಿ ಉಳೆ ಎಮ್ಮೆನ್ನ ಗೆಲ್ಲುಂ ಹುರಿ ಕಂಕ ಎಹೆಂ ಮೀಹಕು ಬುಣುಮುಗೆ ಕುರಿಂ ಅಮಿಲ್ಲ ನಫ್ಸ ಫೆಣಿಗೆಂ ಮಿಕಂಕಂ ಇಸ್ಲಾಹ್ ಕುರುಮ ಎಮ್ಮೆಹ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ನಸೇಹತ್ ತೆರಿವೆ ಗೋವಾಲ ಹದ್ದವ ಬುಡುಕುರೆ ವಿರಸ್ಕಲಾಕು ಅಳಮಿಗೆ ಪುಷುಂ ಮುಜ್ತಮೌಗ ಹಿಂಗ ಏಕಿ ಬಾವೆ ಬಾವತುಗೆ ನುರಂಗಳು ಆದತಕ ದುರುಹೆಲಿವುಮುಗೆ ತೌಫೀಕು ಅಳಮೆನ ದೆವ್ವಾಂದೆ ಅಳಮೆನ್ ಕುರೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮುಸ್ಲಿಮಕಿ ಫರ್ದಿ ಜಿಮ್ಮಾ ಅದಾ ಕುರಾ ಮೀಹಕು ಕಮ್ಗ ಲವ್ವಾಂದೆ ಅಳಮೆನ್ನಿ ಮಗುಮತಿಗೆ ಅದಬ್ತಕ ಹುರುಮೆತ್ತರಿಕೊ ಹಿತ ಮಗುಮತಿಗೆ ಹಕ್ಕು ತಂ ಅದಾ ಕುರಾ ಬಯಕು ಕಮ್ಗ ಲವ್ವಾಂದೆ ಬಾರಕಲ್ಲಾಹು ಲೀ ವಲಕುಂ ಫಿಲ್ ಕುರ್ಆನಿಲ್ ಅಜೀಮ್ ವನಫಅನಿ ವಇಯ್ಯಾಕುಂ ಬಿಮಾ ಫೀಹಿ ಮಿನಲ್ ಆಯಾತಿ ವದ್ದಿಕ್ರಿಲ್ ಹಕೀಮ್ ಅಕೂಲು ಕೌಲಿ ಹಾದಾ ವಅಸ್ತಗ್ಫಿರುಲ್ಲಾಹಲ್ ಅಜೀಮಲ್ ಜಲೀಲ ಲೀ ವಲಕುಂ ವಲಿಜಮೀಇಲ್ ಮುಅ್ಮಿನೀನ ವಲ್ ಮುಸ್ಲಿಮೀನ من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه واشهد ان نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلى الله عليه وعلى اله واصحابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون كيرتوانت مان الله سبحانه وتعالى يا حمدا شكر هري كويتر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نبي أشا إما نبي آل الناي أصحاب الناي تابعين صلواتاي سلام لبن إدي دعاء كرم مان الله جعلتكن تباميهم مان الله التقوى بريبه سراي فالوغا إكلانج أمر فلتك كيامن وبولمبا أدي إكلانج رسول محمد صلى الله عليه وسلم إمها أمر فلتك كيامن و එකලේගේ ෆානු ගෙනස් දෙවි තෙදු මගුගා වරුගදියන් හිෆහට්ට ලොබුවෙති මුස්ලිම් අහුන් මගුමතීගේ අදප්තවගේ තෙරේගා සලාම් බලාගතුන් හිමෙනේ e magutakun hinga bingawe ole mihun salam kurima magumatiga tibe mihun e salama jawabu dinumaki wajib wegemwa kame man Allah wahi kurabwa fawe wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba manai tiba mihun nan evves kahala salamakum salam koffinama එයවර රිවති සලාම කුන්තිය බෑ මීහුන් සලාම් කුරාෂ නුවත ඒ සලාම් රද්දු කුරාෂ හම කෂවරුන් කොම්මෙ කමෙග්ගේ හිසාබු බල්ලවා කලකු කමගා අල්ලාහ් වඩිගෙම්වේ සලාම් ගවාලෙවේ තනුගා හුරි එකකු කමගා වානම එමීහා සලාම ජවාබ් දිනමකී වාජිබ් වෙගෙන් වාකමෙ ගින මීහුන් තිබිනම එතනුන් එකකු සලාම ජවාබ් දිනුමුම් ෆුදේන ලොබුවෙති මුස්ලිම් අහුන් මගුමතීගේ අදප්තවගේ තෙරේගා heokantakan amurko nuba kantan nahi kurun himene magumatin nuruheve manzartakai kankam fene efada amalta kura mihunnan nasihaddi ekantattan huttu mam masekken nukuranama tibayaki magumatige haqqu tafurihamayan ada kura mihakan nuwane dirule gedorai kiyawanda sukula magumati saftahiruko bawan darinna dasko demwane
ಮಗುಮತಿ ಸಾಫ್ ತಾಹಿರು ಕೊ ಬೆಹೆಟ್ಟು ಮಕಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ವರಬ್ಬೊಡಬ್ಬಾರು ಅಳುವಾಫಾವಾ ಕಮೆ ವೆಶೀಗೆ ಸಾಫ್ ತಾಹಿರು ಕಮಕಿ ಎತ ಬಲಿತಕಕುಂ ಮುಜ್ತಮಾ ರಕ್ಕಾ ತೆರಿ ಕೊದ್ದೇ ಕಮೆ ಮಗುಮತಿಂ ಕುಣಿಬುಣಿ ನಗಾ ಸಾಫು ಕುರುಮಕಿ ಈಮಾನ್ ಕಮ್ಗೆ ತೆರೆ ಇಂವಾ ಕಮೆ ಕೀರಿತ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಹದೀಸ್ ಕುರವ್ವಾಫಾವೆ ಅತ್ತಹೂರು ಶತ್ರುಲ್ ಈಮಾನ್ ಮಾನೈ ಸಾಫ್ ತಾಹಿರು ಕಮಕಿ ಈಮಾನ್ ಕಮ್ಗೆ ಎಬ್ಬೆ ಕುಂಫುಣಿ ತಕ ಮುಅಸ್ಸಸಾ ತಕ ಬೇರು ಮೀಹುಂ ಗೆಂಗುಳೆ ಫರಾತ್ತಕುಂ ವೆಸ್ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಬೆಲುಮುಗ ದಶುಗಾವಾ ಫರಾತ್ತಕ ಮಗುಮತಿಗೆ ಅದಬ್ತ ದಸ್ಕೊದ್ದೇನ್ ಜೆಹೆ ಸಾಫ್ ತಾಹಿರು ಕಮರ್ ರಕ್ಕಾ ತೆರಿ ಉಮಶ ಮಗುಮತಿಗ ಹಿಂಗಾ ಬಿಗಾವೆ ಒಳೆ ಮೀಹುಣ್ಣಂ ಉಂದಗೂನುವಾಣೆ ಗೊತಂ ಅಮಲ್ತ ಬೆಹೆಟ್ಟು ಮನ್ ನಸೇಹತ್ ತೆರಿವೆ ಎಮೀಹುಂ ಎಗೊತಂ ಅಮಲ್ ಕುರೇತೋ ಫರ್ವಾ ತೆರಿವೆ ಬಲ್ಹಟ್ಟಂ ಜೆಹೆ ಕೀರಿತ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವ್ವಾಫಾವೆ ಕುಲ್ಲುಕುಂ ರಾಯಿಂ ವ ಕುಲ್ಲುಕುಂ ಮಸ್ಊಲುನ್ ಅನ್ ರಯತಿ ಮಾನೈ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕಿ ಬೆಲೆಹೆಟ್ಟುಂ ತೆರಿಯಕೆ ಅದಿ ಹವಾಲು ಕುರೈಫಾವಾ ಮಸ್ಸೂಲಿಯತ ಮೆದು ಜಿಮ್ಮಾವಾನ್ ಜೆಹೇನೆ ಮೀಹಕೆ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಅಳುತಕುಣ್ಣೆ ತ್ಯಬಾ ಮೀಹುಂನ ಹೇಯೊಕಮ್ಗೆ ಮಗು ದೆಕ್ಕೆವಿ ಹೇಯೊಕಮ್ಗೆ ನಬಿಯಾಯ ಸೊಲವಾಕಿಯವ ಸಲಾಂ ಲೆವ್ವುಂ ಎದಿ ದುಆ ಕುರೆ ಐ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಮ್ಮೆಹಾ ಮುಅ್ಮಿನು ತಕುನ್ನಂ ಅಮ್ರು ಕುರವ್ವಾಫಾವಾ ಕಮೆ ekalaange wahyi kurabbaafaawe إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما معني هم كشورون الله ekalaange ملائكة نبياage مچ الصلوة لوته إيمان وجميستكنه تيبا ميهن ekaleege faanuge مچ الصلوة لوون ادي دعاء كراشه ادي ekaleege faanuge مچ سلام لوون ادي تيبا ميهن گنا گنا ان دعاء كراشه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الدواء بركر برسكلاك على مني مغمتي حق تكاي أدبتكوغا فريهم ينهف حتى بيكوكمغا لبواندين على مني إسلام دين اللوب كرا ديني كنكم فروات روا بيكوكمغا لبواندين إسلام دينوغا بس غدا كربا ملوبوتي وطن إسلام دين متي أبدوغا أبدل ದಮಹಟ್ಟವಾಂದೆ ಅಳಮೆನ್ನ ತೆದುಮಗು ದೆಕ್ಕೆವು ಮಫಹು ಎಮಗುಂ ಅಳಮೆಂಗೆ ಹಿತ್ತ ಎಕ್ಕಿಬಾ ನೊಕುರವ್ವಾಂದೆ ಹದ್ದವಾ ಬೊಡು ಕುರೆವ್ವಿ ರಸ್ಕಲಾಕ್ ಅಳಮೆಂಗೆ ಹಿತ್ತಂ ಎಕ್ವರಿ ಕುರವ್ವ ಫಿತುನ ಫಸಾದ ನೆತಿ ಕುರವ್ವ ಅಮಾಂಕನ್ ದಮಹಟ್ಟವಾಂದೆ ಇಬರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ತನವಸ್ ರಹ್ಮತುನ್ ದೆದುನಿಯೇಗೆ ಬಾಜ್ಜವೆರಿಕಂ ಹುರಿ ಮಗ ಅಳಮೆಂಗೆ ಫಿಯವಳತ ಸೀದಾ ಕುರವ್ವ ಬಾಜ್ಜವೆರಿ ನಿಮು ಮೆದ್ದೆವ್ವಾಂದೆ ಎಮ್ಮೆಹಾನು ರಕ್ಕಾತಿರಿ ರೋಗ ತಕಾಯಿ ಬಲಿ ಮಡುಕಂ ಫಿಲ್ಲವ ಸಿಹತಾಯಿ ಆಫಿಯತಿಗೆ ನಿಅಮೆಂ ಅಳಮೆನಂ ಮಿಂವರ್ ಕುರವ್ವಾಂದೆ ಅಳಮೆಂಗೆ ರಾಜ್ಯಗೆ ಇಕ್ತಿಸಾದಿ ಸಿನಾಯಿ ತಕುಗ ಬರಕಾಂಗ್ ಇತುರು ಕುರವ್ವ ಲಿಬೆ ಆಮ್ದನಿಗ ಬರಕಾ ಲವ್ವ ತಿಯಾಗಿ ಕಂದಮಹಟ್ಟವಾಂದೆ ಅಳಮೆಂಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಕ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಾಯಿ ದುನಿಯೆಗೆ ಕಂತತಂ ಇಸ್ಲಾಹುಗೆ ಮಗುಂ ಹಿಂಗೆವಮ ಇಬರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಖಿಯಾರ್ ಕುರವ್ವ ಫಾವಾ ವೆರೀನ್ ಹಿದಾಯತಾಯಿ ನಸ್ರಾಯಿ ತೌಫೀಕ್ ದೆವ್ವಾಂದೆ ಎಮ್ಮೆಹಾ ಮುಅ್ಮಿನುನ್ನಾಯಿ ಮುಸ್ಲಿಮುಂಗೆ ಫಾಫ ಫುಸ್ಸವಾ ರಹ್ಮೆಲ್ ಲವ್ವಾಂದೆ ದುನಿಯೆಗಾವೆ ಸೇವಕಂ ಆಖಿರತ್ಗಾವೆ ಸೇವಕಂ ದೆವ್ವ ನರಕಾಗೆ ಅಜಾಬುಂ ಅಳಮೆಂ ಮುತ್ತಿ ಕುರವ್ವಾಂದೆ ಆಮೀನ್ ಇಬಾದಲ್ಲಾಹ್ ಇನ್ನಲ್ಲಾಹ ಯಅಮುರು ಬಿಲ್ ಅದ್ಲಿ ವಲ್ ಇಹ್ಸಾನ್ وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر
لا إله إلا الله. استعوا واعتدلوا صفوا صفوفكم استعوا رحمكم الله صفوا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. كاركار جهوداغين هريا سفت سيدا كورم مدنوا ادي مسكيتم بيرغو سفه دبا بفلوم وس مسكيتو سفت کا گولگن دانهن سفت سيدا کو ترتیب كورم مدنوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين
جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.